mong deti tuklaw ako na nga tuoklaw kunada jay Vietnam dito no. Ibagada nga black cigarette no gati tsura na nga hindi jay tobacco which is kasta nangisit or dark brown no. Deti tuklaw kasta mesa nga variant ti sigarilyo nga tabako. No no deti local tobacco tayo ti breed na or ti generic name na ket deti scientific name na kunaket di dete Nicotiana rustica. Dete bagida is Nicotiana ano ko, Nicotiana tabacum, te bagi tayo. Te bagi da ket tinagan na Nicotiana rustica. No, so nakita da nga dete Nicotiana rustica when dete black cigarette or tuklaw nga makungkuna. Nangat nga to 9 times, mamin na 9 times. Kumbaga, no kada tayo ket 1 to 3% lang di nicotine content na. Di bagay da mga 9%, no? So DJ pa diferensyada no. Ngem no DJ nicotine lang ti pagibasaram nagiti nakita nga video ngayon pakita yung agkiskisiw da mabalin nga gamamangaw da agkwada no agalalusinate da mabalin nga maditi kwanda no. Halang mamati nga di nicotine content na no unless talaga nakapsod di pwede bagi di pasyente talagang agkising kadwa na nga nicotine lang bombo jay mabaling mumato di blood pressure mo agpalpitate ka maulaw ka aglamlamis ka agtigtigar kang medyo agkisiw pinagkita kada naayon na nga sa baling and basbasaik man DJ news da mabaling da kombinasyon ng synthetic cannabinoids kuna tayo no nabayag dito synthetic cannabinoids no since 2000 pa ya da dito yan nga uso sa renda as party drugs no mabaling nga tablet mabaling nga spray or recently mabaling daw sa ren nga e-cigarette so dito iti pinagkita nga gapuanan na no apay nag-seizure da. Doktor, mapanta ka dato'y tuklaw, nakunam nga nangato iti nicotine content na kumpara ka iti sigarilyo nga adda dito'y pagilian tayo nga Pilipinas. No nangatot nicotine content na ana nga paset ti bagi iti kangrunaan nga maapektaran, Doktor? Wala mo no iti mesa nga tsak na padasak net nagsisigarilyo no ngem epekto na kanyak, siyempre, dati bagig di madlaw mo, no, nang nicotine, talaga nga, alerto ka, napaspas ti pidik ti puso, mabaling umato di blood pressure mo, kumbaga, dati, alusising ka, dati cardiovascular system, no, primarily, di effect di nicotine, no, yung more di hydrocarbons, di effect di asok, get more ka di lungs tayo, no, di bara tayo, so di ti mabalin nga epekto na ngem amom tekunakon 80% talaga digiti makitkita ka pasyente ag sigsigarilyo nga talaga nga long term 20% lang di more or less mga 20% na makita ti matmatay ti cancer no cancer of the lungs cancer of the throat cancer of the intestines 80% bombo jay adwan na agbalin nga heart cardiac problem heart attack no so mabalin nga perdi DJ lining ti pagtarayan ti dara ti endothelium nga makuna so nga sige jay ti long term effects na dito epekto ti sigarilyo nicotine kan digiti na duma-duma pa nga kompartamento dito asok na. Doktor tapnon mas ma-picture out digiti listeners viewers tayo dito kumbaga difference iti sigarilyo tayo dito Pilipinas kanda iti tuklaw iti Vietnam no idasig tayo iti mesa nga kumbaga iarig tayo iti mesa nga sigarilyo dito Pilipinas mano nga sigarilyo iti kay batugan tapnon mamit DJ arig na nicotine content nga addaan DJ mesa laeng nga sigarilyo nga naaramid iti tuklaw, Doktor. Well, ikumparam ka di porsyento nga kunana get talo ginggan at siyam nga sigarilyo ti local cigarette tayo kaya kumpara ka DJ bagida nga black cigarette nga kuna tayo. Talagang napigsa gaya Doktor kasi nga klase iti sigarilyo aglalo kat basar ka dagiti impormasyon tayo kat adda dagiti magatangen online
dagiti nga klase iti sigarilyo. Doktor, nadakamat mo pa, dati party drug. Is it true no, so dati pa nakaawat ko nga, dagiti nga klase ti drugs, ket usarenda iti panagaramid, iti dagiti nga tawag na sigarilyo, doktor? Ang peso da ko ram bambujet ko na ko na malalaukanen no mumang ket digiti negosyante ket kitain da digiti kwada no buyers da no digiti mahilig kadigito nga party drugs no amom di synthetic cannabinoids nga kunata tinulad da lang nagbali nga chemical diti marijuana no ini-spray da mabani spray da kadi lawok da spray da kadi sigarilyo diti content na then DJ effect na ma-double effect DJ effect na Bombo J no kasla kumbaga no ulugan dito ko maget no regular engine get inikam ti turbo na talagang pumbigsa DJ epekto DJ tabako at inikam ti hyper kumbaga booster DJ sigarilyo no so DJ ti maluksaw nga mapasbasamag Bombo J dito imet lang ti may kuakwan na may news nga duman tagsanglan nga kastuyan imagine no online no so digito bing amom ket adventurous no amom ket 20 years old nga kuna tayo trial and error digito no so padas-padasin da napadas ko mayat kuna damit so nga digito ket kapada na no hindi ko ket LSD kada digito adana sa bali nga nagnaga na ti sa bali nga pagtaingan ngem delikado digito Bombo J no no synthetic ko nam talaga nga digiti illegal at tegonata yon maparisguan nga talaga ti salungat ti mesa nga tao. Wen doktor ngem awamot ti kasla pakailasinan ko ma doktor no deta nga mesa nga product nga ginatang mo ket daan iti synthetic drug doktor. Amo di mo mailasin Bombo J no kasi digito ket mabaling ngayon kunata yon ket cured digito yen no. Mo digita ket cured digitan mabalin during the proseso ti pinagaramid at sigarilyo mainay-nayon yan jay kwadan DJ sistema da no kasanot pinagaramid da diti makina nga pagdalanan na digito mabalin nga the chemical dan i-mix na DJ tabako kadigiti nga chemical or synthetic cannabinoids nga kuna tayo so incorporated ti pa ka detektaram lang naget DJ ti kuna tayo nga analysis no DJ tabako no no digiti chemical pag testing for cannabinoids for synthetic cannabinoids kitain da na not content na digiti so di mo may lasin no narigat nga may lasin talaga lang di color na lang kuna tayo sa bali no may kitam ket talaga dark kitai ket tara dark to black DJ tsura na DJ tabako da so talaga nga kasasabali nga breed nga sigarilyo no. Okay no let's say ano iso nga talaga iti kung mga in-consume, dagiti nga talo nga barito, nakita nga iti video da, doktor, talagang arig na manok nga maparparti, kurkuri paspas, doktor. So, no once nga itultuloy da ni Jai, mabalin nga ipatay da, dati doktor. Well, ang peso ta ko na, Bombo J, no short term lang, no short term, mabalin nga, sige lang, agam-abangaw, alusiisen, irritable, confusion, agal-hallucinate, agkisiw, dati kasla psychosis no dahil kita duma dati suicidal tendencies so DJ ti kada sa wen nagiti duma talaga turog-turog agul-ulaw ngem no tuloy-tuloy digito nga uso sarenda no short term mabalin ag sublimate lang dati nga sistema ngem no tuloy-tuloy mabalin ang kidney failure the heart attack nga kunako no so then eventually mabalin da nga ipatay dito no hanga kaya di bagida tangag papada Bombo J ti reaction ti bagi kanya-kanyang kwanya na pinagadap no anati kayam no at mesa for example uminom ka lang ti soft drinks ket madikeng ka mesa ket mayat met so depende di adaptation di mesa nga tao anati epekto di bagina.